Les affaires نخلطوها. خائن سليمان، خائن سليمان. خائن سليمان. خائن سليمان. خائن سليمان. خائن سليمان. سليمان، سليمان. Iweḥc lfil, yerna-d gma-s. Yeɛni, a bu ddin, ma tura. Ay axir nekkini, neɣ xemsa-agi ar deffir? Anwa axir? Tesɛam lfil, 20 sna-agi tessnem-t, yessen-iken. Ad tḥewsem ad tfehmem. Ad tettruẓum aqerru-nneɣ, ur teǧǧim ara neṭṭes, ad teffɣem, pouvoir assassin, et cetera, et cetera. Ruḥet acu akken i d-iṣaḥen. Tagi la démocratie. Tagi textarem. La démocratie. Y a pas de souci. Tesɛam le choix gar xemsa. Xemsa yiḍan. Tura ma tecwaziḍ gar xemsa yiḍan ay atmaten, logiquement, à 100% ad k-id-iṣaḥ. Ihi, voilà, yezmer ad d-iddu yizem gar warraw, ha? Neɣ ala? Neɣ d yemma? Bon, nekkni meqqar, tura hna nihni d xemsa. Bon, éliminin-iyi, maɛlic, mais xedmeɣ un recours. Mazal ur nqeṭṭeɛ ara layes. Mais akken ibɣu yili, nekk aql-i akked-sen, mačči akked-wen. Parce que ma ddiɣ-d direct akked-wen, yezmer ad qeblen deg recours. Ma ddiɣ direct akked-sen à 100%, yezmer ad nruḥ s abrid ay d-rejmem. Donc, pour le moment, kini, aql-i yiwen uḍar akked ccɛeb, yiwen uḍar akked le gouvernement. On sait jamais ay d-siwlen. Bah oui. Donc, zeɛma ad d-iniɣ akked-sen i ddiɣ aṭas. Ṣafi, nini xemsa, nekkini di setta, setta yid-neɣ. I kunwi? Wacḥal akka tellam? Aya, init-d, yiwen, sin, tlata, 40 melyun. Axi, 40 melyun. Akken d awen-ihwa. Mkul Musa, nesɛa-yas aferɛun. Vous inquiétez pas. Xas d 40 melyun, mkul Musa, nesɛa-yas aferɛun-ines. Ad d-fkeɣ un exemple. Ad d-nefk amedya. Tesɛam Lwiza Ḥennun. Nesɛa Hudda Ferɛun. Acu nniḍen? Tesɛam Karim Tabun. Nesɛa Ɛebdelmaǧid Tabun. Kif kif. Anwa nniḍen? Tesɛam Ben Mhidi. Nesɛa Ben Grina. C'est pareil, hein? C'est la même chose. Bon, d anda akka wwḍen. Parce que mačči weḥd-i, justement, i yerfulin, nexdem akk recours, mais d nwayi, acu d-yeḍran di les candidats-agi i yeddan, amek i teḍra yid-sen? Les candidats. Muqlet kan ma twalam la photo-iw dadi. Wac la photo-iw? Waya? Pour le moment, illa Tebboune, anwa yellan nniḍen? Je ne sais pas, Tebboune, Ben Grina waqila, Ben Flis. Est-ce que twalam les photos n Ḥakem Suleyman dadi? Ça veut dire, agdud mazal yebɣa-yi. Voilà. Ur yumin ara ɣef la photo-iw nekkini, parce que agdud, je pense, mazal-it iḥemmel-iyi. Ah oui. ما كاش الانتخابات مع العصابات. Ulac ssmaḥ, ulac. Twayam? Twayam ay atmaten? Isellek-iyi Rebbi ɛla cceɛr. Imagine tikwal tura i d-ddiɣ di xemsa-ina neɣ d wis setta, amek ara teḍru yid-i? Ah oui. Imagine, tamurt gayḥun di Fransa. Sɛan yiwen ukandidat, ixdem-as En Marche pour la République, yuɣal d aselway n tegduda. Nekkni di tmurt-nneɣ, on marche sur les candidats. Tamurt-agi, tamurt iḥun ɣef les candidats, tamurt. Eh ben oui, on attend tura, hein. On attend الاستمارات. On a fait un recours. Bah oui, zeɛma ma tceggɛem, mazal, mazal, xedmeɣ recours. استمارات. Amek ur d-tewwḍeḍ? Amek ur d-tewwḍeḍ a sidi lḥakem? Aha, newweḍ-d, d acu ara yi-tweṣṣaḍ? Ur twalaḍ ara belli aql-ik un peu en retard ciṭṭaḥ? Allah ɣaleb a sidi lḥakem, asemmiḍ di berra lɣaci, ẓriḍ kan amek yewɛer ciṭuḥ lḥal dayagi kan. Ad txedmeḍ axeddim-ik? Xedmeɣ axeddim-iw a sidi lḥakem. Truḥeḍ akk anwa akken i k-d-nniɣ? Ruḥeɣ akk sani i yi-d-tenniḍ, ɛeddaɣ-d akk fell-asen yiwen yiwen. Ḥaseb-iyi-d. Ha-tt-an a sidi lḥakem. D aya i d-tewwiḍ? D aya i d-wwiɣ a sidi lḥakem. Acḥal n yedrimen i ṣerfeɣ fell-ak, d aya i d-tewwiḍ? A sidi lḥakem, mačči bessif ara buṭin lɣaci-agi, neɣ ala? D aḥekkayen. Ad sen-ṭṭfeɣ ajenwi ad buṭin bessif. Ah, tura keččini ad teṭṭafareḍ ad divorceɣ keččini. Ah, sidi lḥakem. Yerna theddreḍ! Teṭṭafareḍ ad divorceɣ, ad bruɣ. Tagi, sama, susem. Tagi, inu neɣ tmeṭṭut-iw? Tagi, ma yella d nekkini i ivuṭan, i ixemmen iman-iw, anda tella la voix n tmeṭṭut-iw? Ma tagi d la voix n tmeṭṭut-iw, anda tella la voix-iw? Teṭṭafareḍ ad divorceɣ, ad bruɣ tusma. Ha? Tura a sidi lḥakem, tpromiḍ-iyi d acu i tpromiḍ, atan wwiɣ-ak-d d acu, ilaq tura ad txedmeḍ ccɣel-ik ula d kečč, neɣ ala? Ay, nekk xedmeɣ ccɣel, nekk promis. Bien sûr, nniɣ-ak, ma yella tjemɛeḍ-iyi-d, ma yella ɛeddaɣ candidat, y a pas de souci. Mais pour le moment, ur ɛeddaɣ ara, a ḥbibi-w. Teẓriḍ acu akk xedmeɣ, ansi akk i d-ɛeddaɣ, bac wwḍeɣ-d ar dagi? Teẓriḍ? Ah, lukan teẓriḍ ihi kan si d-ɛeddaɣ a sidi lḥakem, ihi, nekk ay yersen normalement deg umkan-ik. Acu, ay asen, ḥku-d kan. Atan nekkini teẓriḍ belli kapi i d-ruḥeɣ si tmurt ar Fransa, neɣ xaṭi? Sebɛa tmura i d-cerkeɣ. Oh! Ih. Ḥku-d kan. Sebɛa tmura, lliɣ jeune di tmurt, ulac la xedma, la rien du tout, sɛiɣ les diplômes, anda i tt-greɣ teqqur. Aql-i cergeɣ tura sebɛa tmura à pied, bac ad d-awḍeɣ ɣer tmurt-agi. Acu sebɛa tmura-agi i d-tcergeḍ à pied? Bon, la Turquie, la Grèce, la Grèce à l'Albanie, l'Albanie à Monténégro, Monténégro à la Bosnie, la Bosnie à la Slovénie, la Slovénie à la Croatie, kecmeɣ-d ar l'Italie akked Fransa. Iya, teɣriḍ di tmurt, ceggɛen-k-id ar Fransa, c'est-à-dire. Missionnaire, kečči d amissionnaire. Twalaḍ ara belli tu t'es trompé di lweqt. C'est-à-dire, normalement, lɛehd deg wag iḥun ɣef ḍar, di lɛehd-nneɣ nekkni, les pharaons. A sidi lḥakem, rewleɣ-d si tmurt-inna, parce que tettwaliḍ leḥkem amesbaṭli, sani d aɣ-d-yessaweḍ akken ad naweḍ ar tmurt-agi, à pied de Nuḥ. Nerwel-d Uyeḥya d lqella n leḥya. Nerwel-d ɣef le pouvoir corrompu-inna, assassin. Keččini t'es intéressant. Kemmel, kemmel. Ih, igad ineqqen les jeunes, atan ad tettwaliḍ d acu yellan di tmurt, nerwel-d syenna pour un avenir meilleur dagi, a sidi lḥakem. Keččini, ma yebɣa Rebbi, ma yella ɛeddaɣ d amezwar akken qqaren, ma yella ɛeddaɣ, sûr ad ɛeddiɣ yernu, wala wi gezmen i Ferɛun. Ha? Ad k-rreɣ d aqeddac, ma yebɣa Rebbi. Ṣaḥit. Aya, c'est bon. Rfed, anef-as tagi. Ruḥ rnu-d tiyaḍ, parce que ugadeɣ ad tt-takreḍ même tagi. Err-itt ar daxel-nni, ma ulac aɣilif. Err-itt ar daxel-nni, ruḥ rnu-d tiyaḍ. Teẓram abrid-agi, aytmaten? Ma iɛedda, ad ken-rreɣ d les esclaves. D les esclaves ara ken-rreɣ. Tecfam-d à l'époque-nni, agdud-agi yebɣan ad iḥkem ddunit, lemxeyyer zeɛma di leǧnas. Teẓram amek t-rriɣ nekkini à l'époque? D akyan, d les esclaves. Iba tura teqqimem tranquille, neɣ ma terratim tagrawla-agi-nwen, je vous jure, ad ken-rreɣ d akyan. D les esclaves. Ah oui. Parce que tura, à part les juges, mazal ad manipuliɣ ciṭṭaḥ les juges, mbeɛd ad d-nwali tesɛi temsalt-nwen. Kan la. Il y a l'espoir, hein, bah oui. Hawa, hawa, agdud-agi d amaziɣ, hawa, hawa, yeggul f lkayt ad yeɣli, hawa, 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 agdud-agi amaziɣ, amek ad s-xedmeɣ, il est motivé, ad t-manipuliɣ au début-agi, mi neɣḍi lgayed Ṣaleḥ-agi, itu, lgayed Fased-agi-nsen, ad ten-ṭṭfeɣ nekkini, ad sen-uɣaleɣ d Ferɛun, ad ten-rreɣ ula d nitni, kif kif, d akyan i wara ten-rreɣ, hawa. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. اللي يشارك نعطي له هدية، في داخل كاين استمارة. اللي يشارك نعطي له هدية، في داخل كاين استمارة. عمرها ولا راك شطران. Terbeḥ lɛib fi lmidan, wi ḍeḥku ɛlik lǧiran. Terbeḥ lɛib fi lmidan, wi ɣelqu ɛlik lbiban. Xain Suleyman, xain Suleyman. Yella ḥakem Suleyman. Ḥakem Suleyman. Yella ḥakem Suleyman. Ḥakem Suleyman. Li icarek neɛṭi-lu xedma, barlaman wala f ssina. Li icarek neɛṭi-lu xedma, barlaman wala f ssina. Thella fik, thella fiyya. 100 مليون شهرية، ب les affaires نخلطوها. 100 مليون شهرية، ب les affaires نخلطوها. خائن سليمان، خائن سليمان.